Suurõppus Plärts 2 sujus päästjate vaatest nagu valatult ja seatud eesmärgid said täidetud. Sellised õppused on äärmiselt vajalikud, et harjutada ametkondade vahelist suhtlust kriisi ning suursündmuse ajal ja anda võimalikult palju mitmekülgselt praktikat päästemeeskondadele. Ülemiste järv tõesti meie tõusu- ja maandumissektoris asub ja tegelikult täna ka on Tallinna Vesi meil sellesse õppusesse kaasatud ja harjutavad ka just nimelt siis seda reostuse tõkestamist, reostuse mittepääsemist, veepuhastusjaama, võtavad vajalike veeproove asju, nii et oleks tagatud alati siis linnaelanikul puhas joogivesi. Lennujaama jaoks on oluline harjutamine ja valmisoleku tagamine, et reageerida kiirelt võimalikele lennu intsidentidele ja õnnetustele. Me teeme õppusi kindlasti iga aastaselt, üle kahe aasta teeme suuremaid koostööõppuseid, vahepealsetel aastatel väiksemaid harjutusi, aga tegelikult harjutusi ja koostöös on pidev protsess, et seda me teeme pidevalt.